por tebokhetlo a constituency 3 penta party 3 penta methang kachipahay ji aphan kaita dode sangsesi non malom thekpononglo Lason Thaktaksi Pini Lethota Nilip Mandal Congress Committee Atom Patir Piponsi Congress Aya Song Pen Non Apangke Elias Pangcho Apansi Tiket Pivek Nangji Lapen Haivek Nangji Pu Bang Pharo Pli Armu Chetongsi Bike Rally Mate Armu Kache Jengalong Kehan Taram Padupon Labang Some along Nilip Mandal Congress Committee Dun Maipu Tharebe Kongchon Bang Fabric Kro Lapen Arya Sangho Tum Chetong Dunsi Ingtang Kring Pen Non Apongke Nilip Penke Elias Pangcho Apansi Tiket Pivek Nangji Lapen Pahai Ponbek Nangpo Pu Matha Ponsi Rangki athingnon Nilip Mandal Congress Committee Kongchun Bang Fabric Kro ahin pen ning Jepon. Pini ni tum labang so bike rally mate armu che jeng pontang kok thege lahen lo non ke bang ji election MAC election asi la so buthak ni tum dak ni bak candidate ilia phangcho alang li phan ticket pipon rek nai pusin ni tum high command dom phanta pachini lo pen piposi pipon rek nang kok pom mate ni tum lahen lo ke damtang MP election la pen MLA election hosta me tum nilip along ke Congress si haila sinon du high command pen jong si anu ka prek a candidate pen nang toy pulote nilitum dak nilip Congress tum nilitum Congress akam cek cerabun thek thek ko la pen jong si nilip along Congress jong si ke kerem lo pulotang te la high command tum sila bang ka dai che nang kok Karbi Anglong media person tum fan akiru paper piglo pini nilitum ladak nilip Mandal Congress pen pangching si nitum silunian an nilitum bike rally lakini tum methang jungjung aja kong pen nilitum ladak abang putin candidate atum fan nilitum ladak netum hang he akeman nilitum methang nilip arada tum akimang akar I labang su kichepe klang ye phansin nilitum ladak bike rally labang so bike rally nitum padolo la sining arong parlo la pen chuning rilo nilitum ladak nilip arada tum ke chuning ri kenang sot ke lekhan lo nilitum ladak mupen aprangjong kining je pon ateng pen nilitum ladak nili barat ang bong ke duthip abang phi mate abang phu sar Elias Pangcho Apansi nilitum nili barat ke tiket pivek nangji pusin nilitum sodak pen chuning ri parlo athema kedam tang ladak nitum ningkam thongkep an nilitum ladak nili balong Congress hai pin lang lasin non duo bangke nilitum ke ongdung pen kado ka be arada tum nang situ na cherab dun pen nilitum Congress apan ke hai ke pahai ji apansi nilitum chisik chedang ponik lo kardo ini ni tungla bike rally kidi ponalan thegela lo mupen ini prangjong Mandal Congress ta VP penda than kladak pen than lo pini bike rally bang ke dak chokyala mate nili bang bong pen si kam claim ponitu semet per bang ke pini ke Elias Pangcho Phan tiket pinai pu kasolam phe pen pasi pini bike rally bilo asire chumili tineli pen siloniana nitum damji label bangso ke dam ya hut penanganar mudo ni tuma phai chen elang yo lamo penangana pisini tum bangso phai longji asi tasmet pen pini bike rally lam thegela hela pardon Karbi Anglong Choki Holapen Onil Sonrongphar report Biswanath Karbi Live